Familia beisbolera, bienvenidos a Béisbol con Dos Bate Quebrados. Lo que tenemos en el programa de hoy: Rojos de Cincinnati perdió un juego increíble. ¿Qué pasó entre Yankees de Nueva York y Cardenales de San Luis? Mets de Nueva York, Marineros de Seattle, guerra de poder. Baltimore apaga a los Astros. Y no te pierdas las actuaciones de los venezolanos. Comenzamos con rally de 7 carreras en el segundo inning, luego de expulsar al novato Jacob Misiorowski, quien solo duró 1 1/3 de inning, permitiendo 5 carreras. Los Rojos de Cincinnati parecía que se llevaban una cómoda victoria sobre los Cerveceros de Milwaukee. Nada más lejos de la realidad ante el equipo más caliente de las Grandes Ligas. Hasta 6 relevistas se combinaron para detener a los Reds, mientras la ofensiva para la remontada estuvo liderada por Christian Yelich, que batió de 5-4, se fue para la calle en par de ocasiones, anotó e impulsó 5 carreras para que los Brewers ganaran por 13ª vez consecutiva, con marcador final de 10 carreras a 8. El venezolano William Contreras de 5-1 anotada. Piratas de Pittsburgh ganaron de forma dramática a los Cachorros de Chicago 3 carreras por 2. El cerrador venezolano Daniel Palencia fue el derrotado al permitir jonrón solitario de Jack Zubisky en el 9º, con el juego empatado a 2 carreras. Kyle Schwarber disparó jonrón de 3 carreras en el 7º inning para guiar la victoria de los Phillies de Filadelfia sobre los Nacionales de Washington, 6 carreras a 2. Schwarber empata a Shohei Ohtani en el liderato de jonrones de la Liga Nacional. Azulejos de Toronto, con 4 carreras en el cierre del 8º, dieron vuelta al marcador para sellar el triunfo 6 carreras por 5 ante los Rangers de Texas, con una jornada fenomenal para el mexicano Alejandro Kirk, que batió de 4-2, jonrón, anotada y 4 impulsadas para comandar la victoria. El venezolano Andrés Jiménez de 3-1 pisó el plato en una ocasión. En fiesta de batazos, los Marineros de Seattle se impusieron 11 carreras por 9 a los Mets de Nueva York, propinándole la 3ª derrota seguida y la 10ª en los últimos 11 juegos. Los metropolitanos, que no saben cómo mantener la ventaja. El picheo de los de Quinn son un desastre. De nada sirvieron los jonrones de Francisco Lindor, que disparó 2, el vuelacercas 30 de Juan Soto, ni el jonrón 7 del venezolano Francisco Álvarez. Cal Raleigh, con su bambinazo 46 de la temporada, dio la victoria para los marineros. Los venezolanos Eugenio Suárez de 4-1 impulsada y anotada, Francisco Álvarez de 4-2 con 4 producidas y 2 anotadas, Eduard Bazardo trabajó un inning. Los Bravos de Atlanta derrotaron por blanqueada 2 carreras por 0 a los Guardianes de Cleveland y celebraron el regreso de Ronald Acuña, quien se fue de 3-0. Los Bravos consiguieron una nueva victoria y continúan dando zancadillas a los equipos con posibilidades de postemporada, haciendo más emocionante la carrera hacia octubre. Medias Rojas de Boston dejó tendidos a los Marlins de Miami 2 carreras por 1 con jonrón de Trevor Story en el cierre del 9º inning. Aroldis Chapman se llevó la victoria en labor de un episodio. Orioles de Baltimore sacudieron a los Astros de Houston al derrotarlos 7 carreras por 0 en calidad de visitante y seguir dándole dolores de cabeza a quienes se atraviesan en su camino. Los Astros apenas conectaron un hit en el juego. José Altuve falló en 4 turnos. Tigres de Detroit se llevaron la victoria 7 carreras por 0 frente a los Mellizos de Minnesota para seguir cómodos en el primer lugar del centro de la Americana. El veterano lanzador Charlie Morton lanzó 6 innings con 5 ponches para acreditarse el triunfo. El venezolano Gleyber Torres de 4-2 con anotada. Reales de Kansas City derrotaron 3 carreras por 1 a los Medias Blancas de Chicago. Lenín Sosa y Salvador Pérez se trazaron en duelo donde salió victorioso el capitán de los Royals. Lenín Sosa empata las acciones a 1 carrera en el 4º inning con el vuelacerca 15 de la campaña. En el cierre de la misma entrada, el gran capitán Salvador Pérez voltea el marcador 2-1 con el cuadrangular 22 para inclinar la balanza a favor de los Monarcas. Pérez terminó con 2 anotadas e impulsada. Michael García 4-1 impulsada. En un clásico de las Grandes Ligas entre los 2 equipos más ganadores de series mundiales, Yankees de Nueva York y Cardenales de San Luis,
Los Bombarderos del Bronx se llevaron una apretada victoria 4-3 sobre los Pájaros Rojos. Jazz Chijols despacha cuadrangular con Ben Rice a bordo para poner el marcador 3-0 en el propio primer inning. Los venezolanos Pedro Pajés de 2-1 y llegó a la registradora. Joel Pozo falló como emergente. Rockies de Colorado vencieron 4-3 a los Arizona Diamondbacks en duelo de equipos de relleno. Lo más destacado de este encuentro fue el cuadrangular de Hunter Goodman de 449 pies que levantó de sus asientos a los fanáticos del Coors Field. Atlético de Sacramento derrotaron a Los Ángeles Angels como mejor saben hacerlo, a punta de cuadrangulares. Chia Langelier, Colby Thomas y Nick Kurz se fueron para la calle. El marcador final fue de 10-3 a favor de los Athletics. Los Padres de San Diego cuentan con un gran equipo, una tremenda plantilla, mucha química como equipo, pero tienen un pequeño problema que resolver, y es cómo aprender a ganarle a los Dodgers de Los Ángeles. Dodgers son la bestia negra, el anticristo de los religiosos. En el primer juego de la serie, Los Ángeles ganaron 3-2. Clayton Kershaw laboró 6 innings, aceptó una carrera para llevarse la victoria. Ramón Laureano con jonrón que pone arriba a los Padres en el segundo inning. Dodgers reaccionan con 2 carreras en el tercer inning y una más en el séptimo. Padres descuentan en el octavo y fue todo. Los venezolanos Luis Arraez de 3-0, Miguel Rojas de 3-1. Tampa Bay Rays dejó en terapia intensiva a los Gigantes de San Francisco con una carrera en el noveno inning para derrotarlos 7-6 y hundir aún más las esperanzas de los de la Bahía de llegar a la postemporada. Junior Caminero se voló la cerca por vez 35 para contribuir al triunfo de los de Tampa. Si te gustó este resumen, no olvides dejar tu like, suscribirte y activar la campanita para que no te pierdas ningún episodio.